Si. School ka. Yan mo cry dai ka nga Saturday man ron, no school man ron kay Saturday, Sunday. No school man na. Okay na klasa. Okay na rin. Wala na at the school. Saturday lagi ron. Saturday, no class. Wala kay ko yung school, oh. Ma'am, mo school ka. Kung mo school, si Reza, si Ate Pet, si Tita Almian. Yan mo cry dai ka. Hapit na kuno ni afternoon te, wala pag yung kuno siya ni atog school. Nya, cry pa ka. Cry ko. Why lagi you cry? Why? Cry ko balik ka. O sige.